Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Hamutuk fali ho ha'u Amo Nelinho, iha programa Haburas Vida Espirituál. Ita tama ba domingu neen, tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu neen, tempu Páskua nian, mak hala'o moris tuir dalan Maromak nian, ita selu Maromak nia domin. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 14, versíkulu 15 to'o 21. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba nia eskolante sira: Imi hadomi ha'u karik, imi sei halo tuir ha'u-nia ukun-fuan. Ha'u sei husu ba ha'u Aman atu haraik Mahein seluk ida, hodi hela nafatin ho imi. Lia-loos nia Espíritu ne'ebé mundu labele simu, tan la haree mós la hatene nia. Imi sei simu nia tan hela ho imi. Iha ona imi-nia leet. Ha'u sei la husik hela imi oan-kiak. Ha'u sei fila fali mai hamutuk ho imi. Lakleur mundu la haree ona ha'u, maibé imi sei haree ha'u. Tan ha'u moris ho imi, imi mós moris ho ha'u. Iha loron ne'e imi sei hatene katak ha'u hela ho ha'u Aman, imi hela ho ha'u, ha'u mós ho imi. Ema ne'ebé moris tuir ha'u-nia ukun-fuan hodi halo tuir, ema ne'e hadomi ha'u. Ema ne'ebé hadomi ha'u, ha'u Aman mós sei hadomi nia, ha'u sei hadomi nia, ha'u sei hatudu ha'u an ba nia. Maun-alin biin-feton sira maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak nia domin ba ita ema ne'e boot tebes. No nia hadomi ita ema, husik ita ema hala'o ita-nia moris iha mundu, hala'o tuir dalan ne'ebé nia hakarak. Tan ne'e nia tau ita iha mundu atu halo buat ruma, halo buat hotu tuir nia hakarak. Tan ne'e Maromak nia hadomi ita la iha sasukat, no nia hakarak atu ita ida-idak mós hadomi sein sasukat. Tan ne'e mak ita rona, nia dehan oinsá ha'u hadomi imi, imi mós tenke hadomi ha'u. Wainhira imi halo ida-ne'e, ha'u-nia domin hela iha imi, imi mós hala'o imi-nia moris tuir dalan ne'ebé loos. Ho domin Maromak nian ne'ebé ita iha, Maromak fó mai ita, ita ema selu labele. Ita selu ho saida? Selu ho hahalok sira ne'ebé ita bele hatudu ba malu. Wainhira ha'u respeita ema, ha'u selu Maromak nia domin. Ha'u halo karidade, ha'u selu Maromak nia domin. Ha'u apoiu ema, ha'u selu Maromak nia domin. Ha'u tulun ema iha ne'e, iha ne'ebá, ha'u selu Maromak nia domin. No esperiénsia selu Maromak nia domin ne'e hatudu husi eskolante sira. Ita haree wainhira Kristu moris-hi'as tiha, sira hatudu oinsá selu Maromak nia domin, liuhosi sira-nia haka'as an, haklaken Maromak nia di'ak ba ema seluk. Haklaken Maromak nia domin ba ema seluk ne'ebé sira hasoru. Tan ne'e ita haree, iha primeira leitura, iha domingu ida-ne'e nian, hatudu iha ne'ebá oinsá Filipe ko'alia no ema seluk ne'ebé rona, sira hotu-hotu hakarak atu tuir de'it Kristu. Saida maka Filipe hatudu ba sira? Hatudu buat ida ne'ebé loos. Katak ema fiar iha Kristu ema sei hetan moris, fiar iha nia ema hetan salvasaun. Tan ne'e maka Paulo mós dehan, la ho Kristu ita la vale buat ida. Hodi Kristu ita bele manán buat hotu. Tan ne'e nia konvida mós ita hotu, atu ita ida-idak iha moris luta haka'as an oinsá atu ita bele atinje, ou haka'as an oinsá atu bele la'o tuir Maromak nia dalan no loos. Tan ne'e mak Maromak dehan, imi halo buat hotu, halo ho domin. Halo buat hotu, halo ho loos, tuir dalan ne'ebé loos. Tan ne'e wainhira eskolante sira simu terus todan, sira la hakiduk, sira la sees, sira mantein i sira avansa nafatin, hodi hatudu loloos oinsá Maromak nia domin ne'ebé sira hala'o, sira simu iha moris. Tan ne'e Kristu rasik konvida ita hotu, eskolante sira hotu. Konvida atu hala'o moris ne'e tuir dalan ne'ebé loos. Tan ne'e dehan imi halo buat hotu tuir dalan ne'ebé loos, imi ha'u-nia eskolante. Kristu nia eskolante mak sira ne'ebé halo buat hotu tuir dalan ne'ebé loos. Hatene halo karidade, halo buat ne'ebé furak iha moris, ne'e Kristu nia eskolante. Kristu nia eskolante mak sira ne'ebé hakarak atu halo buat hotu, selu buat hotu, tuir Kristu nia hanorin sira. Imi hadomi ema hotu, halo buat di'ak ba ema hotu iha ne'ebé imi iha ba. Ita-nia nasaun, situasaun agora, ita haree domin atu hatudu ba ema hotu ne'e la'ós ema hotu-hotu bele halo. Iha balu mak hadomi, iha balu mak halo buat ne'ebé di'ak, maibé iha mós ema balu halo buat ne'ebé la di'ak, halo buat ne'ebé la loos. Tan ne'e mak ita iha Domingu Páskua ba dala neen, konvida ita ida-idak atu iha moris haka'as an oinsá hala'o moris ne'e tuir dalan Kristu nian. Oinsá atu ita bele selu Maromak nia domin iha ita-nia leet. Oinsá ita bele selu grasa ne'ebé ita simu husi Na'i Maromak rasik. Tan ne'e ita reza ba ita-nia an, reza mós ba ema seluk, atu iha ne'ebé ita iha ba, atu hotu-hotu hatudu nafatin domin ida ne'ebé loos. Hatudu hahalok ne'ebé di'ak iha família, iha sosiedade, iha ne'ebé ita iha ba, ita selu duni Maromak nia domin. Hala'o nia moris ho di'ak, ho loos, ó selu Maromak nia domin. Halo buat hotu tuir dalan ne'ebé di'ak, dalan ne'ebé loos, ó selu Maromak nia domin. Tan ne'e Kristu rasik konvida ita ida-idak, atu iha ne'ebé ita iha ba, hala'o moris ne'e tuir dalan ne'ebé loos, atu nune'e ita hetan nafatin bensaun husi Na'i Maromak, atu nune'e Maromak ne'ebé aas sei hatudu nafatin nia bensaun ba ita. Ita reza hodi agradese ba buat hotu ita simu, husu nafatin nia tulun bensaun, atu loron ba loron hatudu nafatin ita-nia an nu'udar ema kristaun di'ak iha ne'ebé ita iha ba. Tanba Maromak ne'ebé hatene buat ne'ebé ita halo, hatene buat di'ak ne'ebé ita hatudu, nia rasik sei hatudu mai ita bensaun ne'ebé la iha rohan, ohin, aban no ba nafatin. Amen.